Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dee lar wä ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun Yɛɛr. Lar yɛ tɛth lɔac walɛ kɛ cäŋ 21 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Inɔ. Ɛn walɛ cä ben. Sorry. Ɛn walɛ cä ben cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn walɛ an ben wän kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä dee kɔrɛ gaŋ dee gua̱n tɛɛr duni walɛ agenda cä ben kɛ jɛ. Ti dee kɛ math. So agenda mi la duŋ Gaa-jaak kä Europe. Message mi la duŋ Gaa-jaak kä Europe. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn jɛk kä Gaa-jaak ti wi̱c kɛɛl kɛ Nuäär kɔ̱kiɛn kä ɣöö dee Nuäär te liɛŋ thi̱n. Inɔ. Kan ɣöö nɔmɔ kam lɛ liɛp yɛ mɔ bä kɔn moc kɛ music kä agenda mi jɔɔc ba bia liŋ yɛ Nuäär kɔ̱ŋ. Kä bia share kä bia go̱r nɔ ba liŋ nɛ kɔn ti wi̱c tin Gaa-jaak kɛ Nuäär kɔ̱kiɛn bä. Kä ba liŋ a wut mi cɛ mɛn ti Luel Gatkuɔth kɛnɛ Ruey. Kɛ wut mi cɔal Luel Kueth. Kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti jäl ti ku kum support. Ɛn ɣöö ruac ɛmɛ lat ɛ ŋa̱a̱ni kä lat jɛ wi̱i̱ ti cop di. Kä wi̱i̱ tin te kä Europe wanɛ. Kä ram bi bɛ lat jɛ bä. Bä rɔɔdɛ lat ɛn ɣöö bɛ bɛ lat jɛ kɛ luaŋ mi ni̱n diɛ, luaŋ mi ni̱n diɛ a ka̱mɛ Gaa-jaak kä ɣöö bi ruac ɛmɔ bi wä lat. Kɛ ɣöö ci raan ruac dee bɛ lat baaŋ. Ci ɛn gua̱n news ni wä lat ɛn bä personally. But ɛn ta̱mɛ ca ka̱m lat ɛmɔ Gaa-jaak kä ɣöö bi wä lat. So kamɛ lɛr ɛ ka̱n wä thi̱n ɔ banɛ liɛŋ kɛ music kɛ ɣöö bi Gaa-jaak bikɛ ben. Bikɛ ruac bi kɛn bi liŋ ta̱a̱n cä bi latdɛ. Ni jɛn ta̱a̱ yɛ dan ɛn ɛ lat kɛ jɛ dee lɛl kɛ jɛ. Ɛn gɔaa. Ɛn bia mal, bia mal. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, ɛ jɛn my first time walɛ kä bä jɔw nɛ ti kɔ̱kiɛn lat ni wän lanɛ bä personally la bä lanɛ mɛn cä lat cä guic cä car kɛ kui̱ nuɔɔrä. Kä jɔw mɛ bä lat, bia rɔ pal piny dɔ̱ bä time bɛr bɛ naŋ duni wä bia ŋa̱c ni wä jɔw mi lat kɛ nɛy ti ŋuan. Kä tɛɛ lɔcdɛ lɔŋ kä ba liŋ ɛ nuɔɔrä kɛɛl kɛ Gaa-jaak tin te wi̱c kɛnɛ Gaa-jaak tin te kä Australia kɛ Canada kɛ Gaa-jaak tin te kä USA. So Gaa-jaak tin te kä Europe ɛ wanɛ tëëkɛ message mi ci kɛn lat kɛn diaal kä cikɛ wi̱i̱kiɛn ti ruac kɛ thi̱n pan ëë ci na duɔl kɛ cäŋ kä 20 cap. Ci kɛn kɛ lat. So wi̱i̱ tëë ci ji̱kiɛn ben tëë ci ruac mɔ lat. Wec ɛ nhiam ci na ruac kä nɛy tekä Austria kä Europe. Austria ci ji̱kɛ cikɛ ruac. Ci wec rɛwdɛ ci ji̱ Belgium cikɛ ruac. Ci ji̱ Denmark cikɛ ruac. Ci ji̱ Finland cikɛ ruac. Ci ji̱ France cikɛ ruac. Ci ji̱ German cikɛ ruac. Ci ji̱ Greek cikɛ ruac. Ci ji̱ Iceland cikɛ ruac. Ci ji̱ Ireland cikɛ ruac. Ci ji̱ Italy cikɛ ruac. Ci ji̱ Luxembourg cikɛ ruac. Ci ji̱ Netherlands cikɛ ruac. Ci ji̱ Poland cikɛ ruac. Ci ji̱ Norway cikɛ ruac. Ci Gaajaak te Sweden cikɛ ruac. Ci ji̱ Portugal cikɛ ruac. Ci ji̱ Romania cikɛ ruac. Ci ji̱ Spain cikɛ ruac. Ci ji̱ Switzerland cikɛ ruac. Kɛ wi̱i̱ Europe ɛn tɔ̱tɔ̱. Ɛ nyɔk kä United Kingdom. Kä ŋuan ci ji̱kɛ cikɛ ruac. Ci na ruac kä England. Ci na ruac kä Scotland. Ci na ruac kä Wales ki gua̱a̱n la cɔal kɛ Great Britain. Mi tekɛ 22 country. Ci na ruac kä Northern Ireland. Kä Sweden kä ŋa̱t kä United Kingdom. So kɛn Gaajaak tɔ̱ kɛn diaal cikɛ duɔl pan, kɛ duɔl mi di̱i̱t mi but kɛ thi̱n kä ci lɔcdiɛn cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk piny thɔŋ mi. Cikɛ message kulɛ jakä nɛy ti piny kɛn Nuäär ni kɔ̱kiɛn. Inɔnɔ. Gaajaak ci kɛn jiɔk ni ruac ɛmɔ bi wä lat. Ɛn ni diaal ti la ni ruac kɛ yɛ, ala ɛn yɛɛr. Kan mi ruac kɛ yɛ kɛ jɔw mi bäkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ci kɛn jiɔ ji̱n bi dhil lat kɛ ɣöö ji̱n ram mi ca kam responsibility kɔn kɛ ɣöö bi nɛy lät kä. Bi jɔw ram bi lat kɛ ɣöö ci bi kɔn wen kɔn individually, but bi jɔw dan bi wä lat at one. Kɛn Gaajaak ti ji̱ ram mi dɔ̱ bi thiec kɛ ɣöö ɛŋu bɛ bi lat kɛ jɛ mɔ. Ɛn wi̱i̱ tɔ̱ kɛn diaal ca kam title kä ɣän chairman diɛn la ɣän la kuääriɛn mɛn ca kam lat kɛn ta̱a̱m tɔt mɛ Gaajaak. Kɛ ɣöö nɔnɔ ci kɛn a thrive kɛ ɣöö bi jɔw ram bi dhil lat kä cɛ nhɔk. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö nhɔakä ɣöö bä te wi̱i̱diɛn la muthul. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ri kɛn diaal. Jɔwdiɛn bɛ dhil present kä social media anywhere. Inɔ. Message i̱ kɛn ɛ gɔ̱r, ci kɛn ɛ gɔ̱r la ruackɛ kɛ Gaajaak tin te dee wec ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ ti ci kɛn kɛ thiec ti go̱o̱r kɛn ɣöö bi Gaajaak tin te dee wec kɛ Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ Ruey bi kɛn kɛ dhil answer. Duundɛ ɣöö bikɛ answer ji̱ dee wec tëë bi Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ Ruey kɛ kudiɛn. Riet in ca lo̱k Gaajaak ɛlɔ̱ŋ tëë lat kɛn pan ruëë nɛy lo̱k kä dee bi lat kä social media wi̱i̱ diaal ɛ kuën yɛ wi̱i̱ 14 kä Europe kɛ wi̱i̱ ŋuan kä United Kingdom. Mi nyuɔ̱n ɣöö kɛ wi̱i̱ ti 28. Ɛ kɛn ni kɔn riet in nɛy lo̱k. Ci nɛy riet kä ɣöö ca lar ɛn ɣöö ca Riɛk Macar. Riɛk Macar ca bi lony ɛ Lo̱l Gatkuɔth. Riet cɛ lar yɛn ɣöö Riɛk ca bi lony bɛ li̱w ni ɣä sijin. Ci nɛy lo̱k. Kɔn nɛy ti gua̱a̱m ɔ kɔn gaatkun in te kɛn wi̱i̱ tɔ̱ te cä kuën yɛ tɔ̱. Ci kɛn lar ɣöö wi̱i̱ riet in dɔ̱diɛn ca lar ɛ Lo̱l Gatkuɔth kä ɣöö Gaajaak diaal. It kɛ nɛy Kiir ti ci bi yur Kiir kä Kiir ti nhɔk ɣöö te Kiir kuäärkä. Ci kɛn lar ɛn ɣöö ci nɛy lo̱k. Kɔn gaatkun ti gua̱a̱m ɔ. Ci kɛn lar ɛn ɣöö riet ɛn lar kɛ ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛ Luäl Kueth mɛn cɛ lar ɛn ɣöö ɛn mi ɛn kuäär luɔk. I̱ dee Riɛk Macar i̱ dee näk. Ci kɛn ci Gaajaak lar inɛ lo̱k kä Europe. Kɛnɛ riet mi jiääk. Ci riet mi a mat ɛ kɔn kɛ yɛ mi cia lat yɛn ji̱ cieŋ ɛ nhɔk yɛn ɣöö lat yɛn nhiamdun ɛ nhɔk yɛn. Ci kɛn ɛ lar ɛn ɣöö riet kä ɣöö ba Kiir ba pal ɛ la Kuoth ɛ Gaajaak bi na wee pal nhiamdɛ bi na kulɛ moc mi cam kä kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn. Ci nɛ lo̱k. Kɔn ŋäcnɛ la ram mi ci ma Christian te nɛy kɛ kuth ro̱l Gaajaak ti kuth guäyni tin pal kɛ Nuɔɔri diaal ti dee pal. Ci nɛy dee pal Salva Kiir Mayardit i̱ ko̱o̱t tëë mi bɛ ka̱m nɛy. Tin ci kɛn kul lat ji̱ wec kɛn ti riet tɔ̱ riet da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ci kɛn kɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ci kɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ tɔ̱ tëë ku nɛy dee duɔl pan tëë ku kɛn lɛ ciöl duɔl kɛ jɛ kä ɣöö bi kɛ wä lat. Ɛ la mɛn ci kɛn lar jɛn ɛ. Ɛ kɛn ni yɛn di̱t tin te dee wec tin te kä Yɔm kɛnɛ Thɔɔc kɛ ɣöö Thɔɔc luɔtdä ni Maiwut, Yɔm luɔtdä ni Mathiaŋ. So di̱t tin te kä Mathiaŋ kɛnɛ diɛn tin te kä Maiwut. Yɛn cia nhɔk kä riet ti cakɛ lo̱k ti nhɔk yɛn kɛ. Mɛ cia biɛt ɔ kɛn yɛn lo̱l kɛn yɛn ɛ gak. Kä bit yɛn kɛn yɛn jɔwdun cia jɔwdun lar cia nhɔk yɛn diaal ɛn ɣöö kɔn nɛy ti bi Riɛk Macar. Banɛ dhil bi lat ɛ thokdan ɛn ɣöö Riɛk Macar bɛ li̱w ni ji̱ thiec yɛn kä ci kɔn yieen ɛ tɔ. Riɛt ɛmɔ cia nhɔk. Ci kɛn diɛɛni thiec inɔnɔ mi kɛn yɛn nhɔk yɛn diɛɛni ɛ nɛy ŋäcɛ mi dual yɛn kɛ ruac kä bia ruac kɛ ram ala chairman bia lar ɛn ɛmɛ kɛn ɛ nhɔk duundɛ ɣöö tëë mi gɛɛni nɛy mɛn gɛɛni nɛy jɛ nɛnɛni. Inɔ. Nyɔk ɛ kɛn yɛn kua̱r community ni da̱ŋ bäkɛl. Kuäär Ciɛ Waw mi cɔal i̱ Waadu, kuäär Ciɛ Ca̱a̱ny mi cɔal i̱ Koda, kuäär Thiɛɛni mi cɔal i̱ MCA Thiäŋ Yɛn Ta̱a̱r. Kui̱c mi kä Mathiaŋ, kuäär Ciɛ Rɛŋ mi cɔal i̱ Ruda, kuäär Thiɛɛni Baar mi cɔal i̱ MB, ɛ la Thiäŋ Baar, jɛ luɔt Thiäŋ Baar Association kɛ kuäär NCA la Ciɛ Ja̱a̱n la Nyɛ Ja̱a̱n Association. So yɛn kuäär da̱ŋ bäkɛl tɔ̱ kuäär community ni. Ɛ cia nhɔk mɛ cia pɛl ɔ ca yɛ nɛn kä social media lat yɛn ɛn ɔmɔ duer. Cia agree kɛ jɛ. Ci kɛn wee nɛy diaal la ŋuɛ̈tni Ti la youth kɛ youth la kɛn te thi̱n everywhere. Yɛn ŋuɛ̈tni diaal te gua̱a̱th mɔ kä Loŋ Cuk kɛnɛ Maiwut. Cia nhɔk, yɛn ŋuɛ̈tni Gaa-jaak kä ruaacni ti ti a lat ɛ lo̱r gat Kuɔthi. Cia nhɔk bi Riɛk Macar bɛ tek thiec in banɛ lat ɛ thokdan gɔaa. Cia nhɔk ɛn ɣöö bi kɔn diaal banɛ Kiir mi ci na näk mi ci South Sudan kɛ li̱w ɛ dak dɔr li̱w na kɛ buɔth kä näk ɛ na kɛ dec. Banɛ yurkä kɔn bi ben yurkä mɔ kä ca lo̱k ji̱ South Sudan diaal. Yɛn ŋuɛ̈tni. Cia nhɔk i̱ bi yɛn pal, bi yɛn Kiir pal cäŋ kɛl bia gaat kɛ wä nyɔk pal. Guamɛ ci kɛn wee kä yɛn nɛy tin, yɛn mɛn diaal tin mɛn Gaa-jaak. Cia nhɔk ɛn ɣöö riet ya lat, riet ya lat lo̱r gat Kuɔth cia kɛ nhɔk mɛ bit yɛn ɔ ca jɔw mɛn ca liŋ mi ci wun lɛ dual kɛ ɣöö ɛn ca dee yɔc kä thiec in diaal dee Salva dee wee palɛ kɛ kɛ ɣöö kɛ mɛn. Cia nhɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ thiec tɔ̱tɔ̱ yɛ kɛn kɛ thiec kɛ very strong question. Ci kɛn ku lar mi cia nhɔk ɛn tin ca lat nhiamdun ɛ bit yɛn köö cia kɛ nhɔk kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɔn ni te kä Europe. Kä wi̱i̱ te kuën yɛ ti wi̱i̱ 14 kä Europe kɛ wi̱i̱ ŋuan kä United Kingdom. Ci nɛy gua̱c kɛ yɛ mɛ ruɔ̱n dɔŋ ci kɔr bi liŋ. Mi nyuɔ̱n ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci nɛy gua̱c kɛ yɛ köö ci nɛy kɛ nhɔk ɛn ti̱ti̱ jɛn ku nɛy lɛ bi nhial kä ɣöö ba jɔw rɔ ba ben kuɛn ɛn ɣöö ci nɛy kɛ nhɔk ci nɛy kɛ lo̱k ɛn tin ca lat ɛ lo̱r kä ci nɛy kɛ reject. Mi nhɔk yɛn kɛ köö yɛn te wi̱c tɔ. Dɔ̱k guic yɛn ɛ thil mi bakɛ luäŋ. Gɔaa kɛ yɛ duŋni ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö canɛ guɛl. Bia riɛt kɛ ɣöö ci kɔn gua̱c bia ɣöö guic mi dee gɔaa ɛn ɣöö banɛ gua̱c kärɔ kɛ kui̱ nɛɛn da̱ŋ diɔ̱k ti gaat ram kɛl da̱a̱r rɛw kɛ nɛɛriɛn ki gua̱l lɛndiɛn. Bɛ wec Gaa-jaak kɛɛliw bɛ yar kɛ ɣöö gua̱a̱mɛ jɛn wec Gaa-jaak kɛɛliw nɛmɛ. Te nɛy diaal guäth kɔn da̱ŋ bäkɛl diaal tekɛ thi̱n kä kɛ nɛy ti kɔn in kulɛ la̱t ɛ bum. Kɛ kui̱dun gua̱a̱ mi köö ci Salva Kiir cɛ rol da̱k ɛ kɛ lɛr ɛ kui̱ bath in näk yɛ mɔ individual kä family ni. Kɛ kɛ nɛy ti lɛt ɛ bum köö mi tëëk riɛk mi tuɔɔk tin rik tin la̱t kɛ Kiir bikɛ na naŋ duel wal. So mi te nɛy kɛ jɔw ɛ ŋäc yɛn ɛ kɔn ji̱ wec kɛɛl kä nɛmɛ ci nɛy ɛ lo̱k. Ban ku guic ni ɣöö mi bi nɛy rɔ mat yɛ ɛ bi gɔaa ni duundun mi ki bia man rɔ nɛy kä ci nɛy rɔ bi mat yɛ ci nɛy ɛ lo̱k ɛ nɛmɛ. Mi wä yɛn te thi̱n la nhɔk yɛn bia ŋa̱c ɛn ɣöö canɛ tɛɛ guɛl. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn. Ci kɛn ku lar nɛ. Ɛ kɛn mi cia lo̱k mi lo̱k yɛn ɛ. Ɛ kulɛ thil gua̱a̱r lat yɛn ɛ jɛ. Ci kɛn wee ro̱l Gaa-jaak ɛn daan. Ka̱n ɔ pa̱raan wal ɛ bi raan ruac thi̱n lat mi jiääk i̱ köö dual naak ɛ ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ dhil jany nhial köö ca wec dee min yiɛn. Köö lar jɛ nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Köö lar kɛn thuɔ̱k ca wec kɛɛliw dee min yiɛn mi wec kɛɛliw lo̱k ɛn wec ca lar nɛmɛ ca mi jiääk ca lo̱k köö ciɛ thuɔ̱k. Ca wec dee min yiɛn kɛ jɛ. Köö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn dee yɛn rɔ dhil kä dee yɛn dhil ruac bum köö dee kɔn guic dee ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛmɛ ci mi nhɔk kɔn. Wa ci duundan diaal biɛt baaŋ. Kä nööp kɛn kua̱r bä tin te kä US kɛ US jɛn ŋuan kɔn thi̱n cɛ mɛ cɛ kuën wi̱i̱ te ŋuan na pa̱ny in gua̱a̱k kä Europe but kɛ nɛy lany kä kɛn nɛy te kä US kɛnɛ Canada kä Australia kä kɔn. Nööp kɛ wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn bä kä ɣöö yɛn wi̱i̱ te kɔ̱kiɛn ala nɛy te a kuany ala kua̱r mi kɛ yɛn Gaa-jaak te kä Unity puc cia rɔ kɛp cɛ ta̱a̱ yɛ nɛy rɔ kɛp kɛ kä Europe i̱ thil nɛy dɛɛŋ tin ca lat wi̱i̱ ni kɔn ti nɛy rɔ kɛp la kɔn kɛɛl. So mi käp yɛn ɣöö yɛn kɛɛl bia rɔ ŋa̱c yɛn ɣöö yɛn nuɔɔrä. Ji̱ ram ala kuäär kɛ nɛɛku kɛɛl. So the same jɔw bä gɔ̱ nɛɛ kä yɛ. Mi cia agree kɛ tin ci lo̱l kä la̱t ji̱ yɔam kɛ nɛ thɔɔc bia la̱t na. Kɛn cia disagree kä bia dhil bɛ raar bia nyɔk lät nɛ kɔn te dee wec. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r guɛcɛ ciɛ tëë mi gɛy ni na kɛn ji̱ wec tëë mi dual kɛn kɛ kɛ guɛcɛ ciɛ gɛy kɛn jɛ kä cɛ cop kä level ti jiäk. Cɛ cop kä level ti jiäk kä ɣöö bi kɔn jiäk wa nuɔɔrä. Kä bi kɔn jiääk kam ni kɔn kä ro̱o̱dan. Kä banɛ jiääk kä South Sudan bi kɔn thil luɔt kɛ ɣöö kɛn ji̱ South Sudan lo̱k kɛ riɛk lo̱k kɛn Salva Kiir Mayardit. So mi jɔɔcɛ bi kɔn Salva mi support kɔn banɛ te tɛrɛ kä mɛ puɔ̱ny ja̱a̱n di lo̱k Salva. Kɛ ɣöö nɔnɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni ɣöö kɔn kɛn yɛn bä. The same thing bia dhil bɛ raar bia condemnation bia thop. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn lät kɔn ɛ ci kɔn ɛ nhɔk. Bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn ca lat nhɔk kɔn ɛ mi nhɔk mi kɛ yɛn nɛy ti nhɔk kɛ ɣöö ci nɛy ca kuk ni yɛ ɣöö lɛl ɛ lat ɛ nɛy lɛl kɛ kɔn ji̱ Europe, kɔn ji̱ Europe nɛy lo̱k. But mi nhɔk yɛn ɛ bia bä raar bia lar ɛn ɣöö nhɔk nɛy ba boydun ba ŋa̱c. Kɛ ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci nɛy guɛl kɛ nɛy diaal in te gua̱a̱th mɛ tin te kä Western world kɛ ɣöö ci nɛy ca̱r a ci nɛy bi däk. Bi nɛy cu nyuur la ŋäc nɛy thil nɛy community mi te wi̱c kä thil nɛy nɛy ti kɔ̱kiɛn te guänh thi kɔ̱ŋ. Bakɛ yɛ nyuur la bakɛ yɛ guic ni rɛy kɔ tin te gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö tëë rik bä ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n jiäk nɛy rɔɔl. Bia lo̱o̱ la̱t kä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ŋäc nɛy ɛ gɔaa ni ɣöö la̱t yɛn ɛ bum. Kä rik tin tuɔɔk cië mandan thɔŋ mi piny. Kɛn jɔɔc ɛ kɔn Gaa-jaak ti ca dee ŋa̱r ŋa̱r kɛ ŋa̱r ɔmɔ banɛ wä pal banɛ raan wä pal ram mi ci ma Kuoth. Kä banɛ yur kä ram mi ca lo̱k ɛ nɛy diaal. Banɛ raan ben jiɛc ɛ kɔn. A bi luäl kuɛ ruac kɛ ruac indan banɛ gat Nuäärä banɛ thöp kɛ ɣöö cäŋ kua ram mi thil luɔt mi nyuan. So cɛ dee gɔaa ni ɣöö dee thöp a bi kɔn lia̱a̱t a bi lat a kɔn a na̱a̱k kä thi̱ji̱n. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dee ben kɛp raan run mɛn in jɛ lo̱l dee wä kɛp a dee wä ŋuɔ̱t ni ŋuɔ̱t yan ŋuɔ̱t riɛk. Ca gaat ca bi thöp ja̱a̱ŋ ka̱m ja̱a̱ŋ wakä näk cikɛ det. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. So nɔmɔ ɛ lar ni ɣöö kɛn ji̱ kɛn nɛy tin te kä ŋa̱t in guam kä Europe kɛn wi̱i̱ cɛ tëë kuën yɛ te wi̱i̱ 14 plus 40 kä United Kingdom. Cikɛ ro̱o̱diɛn mat kɛɛl ala ji̱ thiɛ jäl kɛ kɛɛl kɛ kɛn bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn ti cien tɔ̱tɔ̱ bia wä dhil loc ci nɛy ɛ lo̱k ɛmɛn ca la̱t ɛ wut yɔal lo̱l gat Kuɔth. Duundɛ ɣöö mɛn kɔn ci na bi bɛ raar kɛn diaal kɛ ɣöö kɔn mɛn bä sometime. Dual tha̱a̱ŋ nath bä kɛ waŋ ŋa̱t kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛn wä rɔ ŋi̱eec kɛ social media kä mɛn kɔn ti ŋuan. So dual kɛ kɛ ɣöö bi raan bi ruac tha̱a̱ŋ nath thilɛ kɛ time. Tha̱a̱ŋ nath bä kɛn mi wä kɔn ruac gööl bä ca bi ŋa̱c rɔ lat kɔn ŋu, but strong lɛ kɛ ɣöö kɔn unity ram mi ca kuany la kuäär unity kä. La dämandan yɛɛr bɛ jɔwdan bɛ dhil naŋ ni ta̱a̱n can lat bɛ lat nɛ kɔn ba ŋa̱c ni wä jɛn jɔw can lat a yɔn ku raan wä thiec. Ku raan wä thiec individual ba lar ɛ jɛn jɔw in nɛ ca lat. Ram mi ci nɛ jakä ni wä bɛ bi wä lat. Nɛy ti la Gaa-jaak tin te wi̱c kä bi la Nuɔɔrä bi kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy tin te kä Europe. Ci kɛn ɛ go̱o̱r nhɔk ɛmɛ ca lat ɛ guur ya lo̱l gat Kuɔth kɛnɛ luɛl kueth kɛ ruɛy. Ca lo̱k. Ca lo̱k. So nɔmɔ ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiök ɛ jɛ riɛt tɛth lɔaac mi gɔaa ɛn ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ Gaa-jaak kɛ ta̱a̱ ko̱ ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Condemnation jɛn tëk ɛ na. So mi wa presentation lat ram mi lät mi jiɛɛk mi cɛ jiäk ala interest kä ruaadɛ ko wec lɛ wä naŋ thi̱n cɛ mat kɔn na cɛ tɛ mi ben bɛ bɛ lar cɛ mat kɛ nɛy diaal ca lat kä kɛ nɛy bi ruac kɔn na. So duer. Cäŋ mi gɔaa duer. Gɔaa ni ɣöö bä bɛ nööŋ mi ca lat naath kɛ ci ram mi lat individual cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛt kɛ kɛɛl kɛn diaal bɛ cu bɛ lat. I̱ yɔn ni tɔt in guɛl in kɛn ben gua̱a̱r dol bi raan ku a bɛ raar bɛ lar ɛ guɛl kɛ mɛ ca lat ɛ ŋa̱t ɛmɔ bakɛ cu ŋa̱c bä ram mɔ cɛ te ŋa̱t cɛ te community da. Ci nɛy bi lɛ ja̱ bɛ secret ni community kä bɛ kɛ lɛ lɛl köö ɛ cäŋ duɔth nɛy la nɛy ti cop jɔk. Kä go̱o̱r nɛy ni ɣöö bi Gaa-jaak ja̱l kɛɛl jɛn go̱o̱r nɛy mɔ. Kä go̱o̱r nɛy ɣöö ci Gaa-jaak bia yɛ yiëë ti bi yic ti bi li̱w kam juɔ̱ɔ̱r nakä tha̱a̱ŋ ni ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɛ kä nakä kä kui̱c mi ɛ bär. Kɛ duɔ̱ɔ̱m la̱t kɛ tet ɛ nɛy ti politician go̱o̱r kɛn interest ni kiɛn kuuth kä na. Näk kɛ na i̱ kɛ na nhök ɣöö nyur na establish Gaa-jaak te ɣɔ̱ɔ̱kiɛn tekɛ purkɛ. Kɛ mundiɛn mi ciɛ kɛ jiɔm. Kɛnɛ mɛ cäŋ thilɛ kumɛ dee rɔ luäŋ dee gaatkiɛn luäŋ gɔ̱r kɛ tekɛ gɔ̱a̱r te dee primary ni lɛp dee gaat gɔ̱a̱r dee kɛ moc kɛ bɛl dee kɛ nyuur dee ben dee ka mɛ ni kiɛn dee kɛ tey kä dee kɛ fɛy bɔ. Ɛ dee gaatkiɛn gɔ̱a̱r ɛ dee kɛ thuɔ̱k. Ni kɛ gɔ̱a̱r kɛ ti lat kɛ tet ɛ Gaa-jaak. So ci nɛy diaal nɛy ti dee wec guɔ̱ɔ̱r kɔr kun wi̱i̱ a Salva Kiir mi ca lo̱k ɛ nɛy diaal i̱ köö tëë mi ba jek mi nyun nyun mi ka̱a̱ŋ nɛy na. Ci nɛy dee ciɛc ɛ ba kɔn Nuäär päl i̱ wä nɛy ja̱l la ja̱a̱ŋ kä ci kɔn ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ ca lo̱k kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ca lo̱k nɛy ti ci lo̱k ci ram kɛl. Kä ca lo̱k kɛ thok döör kɛl. Lo̱k jɛ kɛ thok döör diaal. Nɛy tëë ci ruac te guäth kɔn da̱a̱m bäkɛl diaal tekɛ thi̱n, te Thiɛŋ Baar thi̱n, te Ciɛ Rɛŋ thi̱n, te Ciɛ Ja̱a̱n thi̱n, te Ciɛ Waw thi̱n, te Ciɛ Cany thi̱n, te Thiɛŋ Ciɛ Ta̱a̱r thi̱n. Ala cakɔ rɔ ben kɛp in guam in ŋäcnɛ gɔaa ni ɣöö kɔn diaal kɛ kɔn nɛy ti bä raar puɔ̱ny wut mi yɔal i̱ Jak Ki̱i̱r. Kä Jak Ki̱i̱r ŋa? Ɛ cɛ nya wut mi yɔal Duany Gɛɛkä mi nyuɔ̱n ɣöö kɛn kɔn Nuäär ti kɛl ɔ mi tëë mi jiɛɛkä Nuäär dee kɔn dhil tëë mi dee kɔn lo̱k thi̱n. Mi nakä Nuäär dee kɔn. Ɛn ɣöö thia̱a̱c na ca pay nɛn. Ɛn na kɛn diaal Nuäär diaal tëë tekɛ politician rɛy mi kä Jubɛ. But mɛn ca lat lo̱l ci Gaa-jaak bi lo̱k ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö kɛn ca dee lat nɔ. Lo̱l dee cekɛ ta̱a̱ tekɛ Nuäär diaal. Kɛ ɣöö ciɛ jɛ riɛk yiɛn Riɛk Macar, Riɛk Macar yiɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ ba näk ɛ bi näk Nuäär ba ŋa̱c ɛn ɣöö näk ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ yiɛn ɛmɔ. Ci raan rɔ dee bɛ naŋ thi̱n bi rɔ bɛ naŋ thi̱n la bi lat ci ji̱n la duɔɔrɔ kä ci ji̱n. Raan ci raan naŋ kä riɛk mi bumbum ɛ nɔmɔ kä ci lät ji̱n. Gɔaa ni ɣöö mi lät ɛ ji̱n. Nɔmɔ dee lar ni ɣän dee luɔc tɛth lɔaac yɛn nɛy ti duɔl pany ti cɔal Gaa-jaak kä ɣöö lɔc dee tɛth ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ yɛ. Kɛ jɛn ɛ liɛpɛ nɛmɛ kɛ ɣöö cɛn dee ben thöp ni bo̱o̱c mi ka̱r yal kɛ yɛn. But dee thöp ni jɔwdan yɛɛr kɛ ɣän Gaa-jaak dee ram mi yɛr wec dee jiön ɛ lät mɛ duer. Duun ɣöö cɛn jɔwdun dee thöp kɛn yɛn lar kɛ ɣöö kuay wiɛl liŋdun kɛ ɣöö cä wiɛl liŋdun ŋa̱c jɛn jɔwdun cä thöpɛ. Ba kɛ ɣöö guiy Nuɔɔrä, ba kɛ ɣöö guiy nɛ kɔn te wi̱c, ba guiy nɛ kɔn te somewhere ce̱tkɛ Australia, kɛnɛ Canada kɛ US bi kɛn guic mi bi kɛn the same thing lat. Kä dee cu gɔaa dee rɔ lan dee raan dee ram yɛ cua ŋäc mɛn kɔn ɛ ti ɛn ɣöö mi wi̱i̱ mi jiɛɛk lat ba lo̱k. Naath. Ca bi nhök i̱ lät mi jiɛk kɛ interest du. Cɛn mi lat ni interest du cia bi nhɔk. Bia jiɔ nɔk interest du ci jɛn bi wä community Gaa-jaak. Gaa-jaak tekɛ community ni wen ka̱n ni dap. Tekɛ nyuurkɛ kɛ unity diɛn. Nyuurkɛ ni wen bä kɛn ni ben kä unity. So tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n. Gaa-jaak tekɛ thi̱n walɛ ka̱n kɔn dap kɔn ri̱c ɛmɛ. Kä gaŋ kɛ ro̱o̱liɛn mëëdan kɛ ko̱ri kɛn ruac. Gaŋ kɛnɛ kɛ interest diɛn mi kɛnɛ mat mi nyuɔ̱n mɛn ci kɛnɛ nhɔk kɛn diaal. Ci mat nhök ram kɛl. Nɛ mɛn ɛ bä kɛ lo̱l gat Kuɔth ɔ mi riɛŋ ni puɔ̱nydɛ lo̱l kɛnɛ däman ruɛy kɛnɛ i̱ tɔr ji̱ cieŋdiɛn. Cɛ family kɛɛliw ɛn ni kɛn ciem bol tin ku la raandiɛn ɛ pal cieŋ ja̱a̱n diaal. Cikɛ dee luäŋ kɛ muɔc kɛ ŋɔak. Ɛ jiɛn i̱ kua lat pan ɛ nɛy tëë kɔn dee cieŋ ja̱a̱n tëë ruac pan kä ŋa̱t ci lɔcdiɛn jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ lɛl ŋuäni kɔn Gaa-jaak ti kɔ̱kiɛn. Ci kɛn lar ɛn mɛn ca lat ɛ lo̱l ɛ duer mi jiɛɛk. Duer mi jiɛɛk. Mi nyuɔ̱n ɣöö nɔmɔ ɛ jɔw mi a mat ɛ Gaa-jaak kä ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Gaa-jaak ko̱ ci kɛn jɔw mi ciɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ ka̱m raar kä Europe kɛnɛ United Kingdom. Bɛ jɔɔc bä ɣän jɔw mɔ bä ba support ɛ Secretary General kɛnɛ Deputy Chairman. Deputy Chairman tëë kä United Kingdom mi cɛ rɔɔdɛ jiɛk time bɛ support bɛ ruac. Inɔnɔ. Secretary General mi cɛ rɔɔdɛ jiɛk time bɛ bä raar bɛ warɛga gɔ̱r bɛ jak. So bia kä nɛn. Bi kɛn lɛl ɛn condemnation ɔmɔ the same bia cu ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca mat kä ca support ɛ board ɛn dɔ̱diɛn. Inɔ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ kɛ kui̱ Gaa-jaak bia te mal banɛ wä agenda mi dɔ̱diɛn. Agenda ɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɔn nuɔɔrä. Mɛn bä luee kɔn kɛ ɣöö ni wä lan luee, ya luee kɛ ti ŋuan. Mɛn bä luee kɔn ɣöö la riɛk ɛ te nhiamdan ɛ mëë ca lat pan cä video jɛ ŋua gat kui̱ ruac ɛn cä dee wiɛɛ. Gat kui̱ ruac cɛ lat ɛn ɣöö kɔn wun riɛk ɛmɛ mɛ guic kɔn mɔ gaatkä kɛ dämaar in di̱t nɛmɛ mi bum bum ɛ step ɛ ci kɔn cop thi̱n bum ɛ tet ci kɔn bi luaŋ bɛ kɔn moc kɛ riɛk mi di̱i̱t. Gat kui̱ ruac cɛ jääny kä social media tëëk run ŋuan mi la lat ɛn guam. Mi nyuɔ̱n ɣöö diɛt kɛn bum lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ri̱cni kɛ diaal cikɛ jiɛɛn kɛn tɔ̱ kumɛ kɛn ku kɔl bɛ lat jiɛk tin wal ku kɛn kɔl a kaam ba kɔn kulɛ bɛ näk ɛ jaak. Cɛ nyuur ni gua̱a̱r nɔmɔ nhɔk ɣöö bɛ cuuc kɛ lät kɛ wa̱i̱ni buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn kɛ ɣöö lo̱k ɣöö pälɛ kɔn nuɔɔrä. Nhɔk ɣöö bɛ ruac ni ciaŋ all the time kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ nuɔɔrä bɛ kɛ ri̱t kä jiɛk tin wäk thi̱n. Ciɛ manä dan tin te gua̱a̱ mi ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ kɔn dhil näk, bikɛ kɔn thuk kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kui̱c kɛn mɛn te nhiam mɛn bikɛ wä jek. Ɛn ɣöö ja̱ŋ lät ni ɣöö thaak ɛ rɔɔdɛ kɛ la ko̱t cɛ kɛl cɛ ŋa̱c ɛ ko̱r thuɔ̱k bɛ ko̱n ɛ bä bɛ kɛ yo̱o̱k waŋ bɛ cu ja̱l la puɔ̱nydɛ. Ci kɛn ɛ ŋäc. Kä nɔmɔ kɔn na kɛ kɔn nɛy ti ci gɔ̱a̱r, especially kɔn nuɔ̱ɔ̱ri cɛn dee lar nɔ kɛn kɔn gɔ̱a̱r. Ɛn mɛn kua̱r yɛn ɛmɔ la lat kɛ jɛ mi a lat kɛ ni kä UK, kä United Kingdom rɛw ti a cɛ nɛn ni ti cɛ nɛn kä nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. Especially cɛ nɛn kä nɛy ti la ji̱ Unity State ti la lɛɛk kɛɛl kɛ nɛy ti cɔal i̱ Bul. So yɛn tëëk mi la yɛ diaal rom mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia rɔ yan kɛ jɛ kä nɔmɔ. Jiɛkɛ cua rɔ̱dun lɛ ba wä ro̱l kawaini. I̱ kɛ ɣöö kui̱ yɛn sɔ köön nɔmɔ ci support community ni la jiɛn ni kä political ways. Jiɛn kä nɛy tin ku Salva Kiir support kɛɛl kɛ nɛy tin ku SPLM-IO lɛ support. Ɛ jɛn nɛ kɔn rɔ jɛ mɔ wi̱i̱ni kɛ jɛn kulɛ ben kɔn ɔ wanɛ. Jɛn nɛy ti ben guam dee gɔaa dun dee yɛ ruac dee liŋ dee gɔaa ni ɣöö mat kɔn rɔ kɛ unity kä ɣöö ban nuɔr banɛ free di. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ku support ni Kiir ɛn cɛn mi ruac kɛ nɛy ti ku nuɔr support. Kɛ ɣöö mi ku support nuɔr gɔaayi ban mi ku support ni Kiir. Ji̱n jiɛki inɛ ala ji̱n thiec rɔɔdu kɛ wäärä ni ɣöö ji̱n ti duel mi tekɛ karabä. Kä gaŋ ji̱n ciaŋ jiɛl nikɛ tet ku ji̱ rɛɛk thil ram ci min pɛth ro̱o̱l mi kawac bi yiɛth caki̱n ki bi näk. Jiɛl mɛ wäär ji̱ karabä ni. So mɛn pal ji̱ ci duun a dual kɛ puɔ̱nydu ji̱ nuɔɔr kiɛ ji̱n migrant. Pal ji̱ pɛl ŋuɔ̱t kɔɔr ŋa̱c jɛ wä ŋäc raan ɛ mu wee rɔ dɔɔk wee moc riɛk bi ŋuɔ̱t ɛ käp. Ŋa̱c jɛ ti̱i̱ kɛ freedom, ti̱i̱ kɛ right to life, ti̱i̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee tëk ca tëk dee bath ram mi dɔ̱diɛn. Kä nhɔk ɣöö dee tëk ram. Ɛ kɛn lät kumɛ kɛ. So cia dee nhɔk ɛn ɣöö ba support ram kulɛ näk ni na mi ku cuɔ̱ɔ̱ŋ tëëk ɛ ku ɛ lɛ bath näk ɛ naan ciaŋ näk ɛ gaat näk ɛ mɛn. Ti näk ɛ kɛ kui̱ döör kä ɣöö döör ɛ döör ɛ mɛn ɛ cɛ näk ni ji̱ South Sudan diaal dee ŋa̱c ɛ yɔ̱ŋ mi ci nyir ɛ nɛ diaal ɛ lo̱k. Na thi̱n tɔ̱ opposition ni kä ja̱a̱ŋ cɛ kɛ näk. Wa näk ni nuɔɔrä bɛ opposition ni ka̱c raar ja̱a̱ŋ ba wä näk ni nuɔɔrä bɛ ka̱c raar jurä ba wä näk ni nuɔɔrä. So nɔmɔ lam rɔ duɔth thiec, lam rɔ duɔth thiec jɛ gɔaa cäŋ ci wä mɛ muɔɔr. Bi ŋa̱c ɛn wä ci bath bat ji̱ ram ci ben guam ku ben gua tëëk mi gɔaa kä ŋi̱i̱c jɛ tëk. Mi gɔaa mi cieŋ kumɛ na gɔaa i̱ jɛn guil nyuur na jɛn ti̱i̱l kɛ na ro̱o̱l ɛmɛ mi cak guic ɛ ŋäc tin ta̱th kɛ thara̱a̱ny ti ti ta̱th kɛ ŋu. Ti diaal ɛ a lat kɛn diaal building ti ti. Duŋ te kumɛ kɛ ta̱a̱ South Sudan cakɛ dee lat. Lat kɛ kɛ kumɛ cieŋ na gɔaa. Kumɛ gaŋ ŋuɔ̱t. Ca ŋuɔ̱t ca töl. Cäŋ ni puɔ̱ny kua̱r mi ŋuɔ̱t töl walɛ kä liŋ li̱th ba kɛp ni walɛ ba kap piny kä bɛ wä yieen walɛ. Dual nɛ diaal kɛ ŋuɔ̱t. Ɛ jɛn kulɛ nyuur kɔn, nyuur kɔn kudiɛn. Kä thil mi jiɛk mi dee raan ni mi dee mi la̱t kä ji̱. Ɛ kawai kɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö dee kɔn cäŋ jiɛk dee tɛn dee na cäŋ jiɛk ci rol kɔ̱kiɛn te cäŋ na jiɛk thin ci mi wä rol Arab ti. Ci mɛn te Egypt. Ni kɛn gaat kɔn tin guic duac kɛ Libya ci jiɛk. Cäŋ kɛ jiɛk kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ kum bikɛ thiec. Kɛ ɣöö thilɛ ŋuɔ̱t. Kä mi cikɛ ben kui̱c ɛmɛ ci raan cɛ ku Europe la yiëë ben ɛ ɣa̱c kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t cu te wanɔ. Mi thilɛ mi jiɛk ila ni ila puɔ̱nydu bi la ram piöör mi ŋäc ɛ go̱o̱r mi cam kɛn gua̱a̱c nyuurkä. Thil i̱ riɛk. Thil i̱ riɛk. Di yɔ̱ŋ ni lat. Ko du nath ni lat. Kɛ jɛ lat la mi gɔaa bä ko bi lat bi mɛn cam bi cu jek kä mɛn ci lat mëë ca lar wal kä Bible Kuɔth. So yɛn ɛn dee luäk ko yɛn kɛl mɔ palɛ jɛ mɛn dɔ̱diɛn. Ruac ja guiɛ ni kä yɛ kɛ kui̱ kuäärä. Ala kuäär tɛr yɛn kä Europe ɔ, kuäär Nuäär mɛ tɛr yɛn mɔ bɛ ja bia disperse, bia rɔ dak dɔɔr. Bia thil. Yɛn diɛn tɔ̱tɔ̱ te kuäär nɔ ni gua bɛr lɛlɛ kuäär lɛlɛ thop lɛlɛ kam ŋuɛni te pay bändi. Lɛlɛ lɔŋ dhorokun. Kɛ ji̱n mi ji̱n Nuäär bi rɔɔdɛ thiec bɔn ɣöö ɛn ɣöö bumɛ ɣä kuäär ɛ jɛn kui̱ lɛ nööŋ dɔɔr kɛ ɣöö bi dɔɔr kɛ ɣöö ji̱ refugee. Kɛ ɣöö ci Salva Kiir lo̱o̱ gua̱l kɛ kuäär ci lia̱a̱ ben. Mɛ ji̱n bɔŋ gua̱a̱ mɛ cu rɔ lɛl ci Salva Kiir kɛ ɣöö ku kɔl lo̱o̱ ɛ kɔn Salva Kiir jiɛkɛ. Mi lar jɛ Salva jiɛkɛ ja̱ŋ kɔm ja̱ lɔr kɛ ɣöö jɛn jiɛkɛ Salva, Salva jiɛkɛ ti diaal ɣöö lo̱o̱ ɣöö thop ɛ kɔm. So mi ji̱n opposite kɛ Salva ku rɔl ɛ gaŋ wi̱i̱ kɔam ŋu ɛn yɛr ɛmɛ tɛm ya jiök ɛn tɛɛ ji̱n ɛ ci lat thuɔ̱k. Ɛ cäŋ ka̱n ɛ jiök bä mi ca cäŋ ɛ cäŋ ɛn dee lat thuɔ̱k ɛ jɛ cɛ gua̱a̱th kuɛn yɛ ŋa̱c ɛ lat thuɔ̱k dee na jiök gaar ɛn lat cɛ thia̱k ɛ thuɔ̱k. Rial rɔɔdun ɛ köö bä lat bɛ an ɛ bɔr kä ram mi dɔ̱diɛn köö ciɛ lat wec ɛ kärɔ bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ ruec, the same to you. Ɛ ɣän ɛ jɛ bia lat nɔn yɛn diɛn tɔ̱tɔ̱ cua kɔm gaŋ piny. I̱ gaŋ yɛn ɛ puɔ̱nydun no̱ŋ yɛn community rual ciɛ te ji̱ UK thilɛ kɛ kɔm Nuɔɔrä mi te thi̱n. Kɛ ɣöö ka̱n kɔmdiɛn cuŋ ti nɛy ti gaŋ rɔ kuäär kä ti wa lat kɛ ti lat kɛ kuäär ɛ bumɛ te lo̱k kɛn ɣöö ku kɛn an ɛ bɔr thok. Whether kua kui̱ yɛn duɔ̱ɔ̱r jiäk thi̱n ɛ kuäär ɛmɔ ti mi ka̱m kɛ yɛ bärä, ji̱ bärä tic kɛn kui̱ yɛn ɛ lɛl baaŋ ci lat lɛl nɛy ɛ baaŋ ɛ jɛ mɔ. Cu bum thi̱n ɛ köö tëë mi jiäk thi̱n ɛ duŋ nɛy diaal ram mi dɔ̱diɛn a mɛ ci jiäk ɔ cɛ rɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛ gua̱a̱th ci jiäk ɛmɔ lɛl i̱ ka̱m ram mi dɔ̱ŋ a lɛl ɛ wä jiäk. Mi la diaal gua̱a̱l kɛ la gua̱a̱l kɛ ŋa̱c jɛ ti ji̱ dee cak ci dee gua̱ran i̱ ŋa̱c ɛ thuuk. La buny kɔt bi ka̱m ram mi ŋäc jɛ cak ji̱ cu ɣöö cuk la̱th ɛ thokdu thuk ni ɛ kɛɛliw dee na dee kulɛ gɔaaydɛ. Ɛn palɛ kuäär yɛn di̱t in te thi̱n tin cä liŋ te kä United Kingdom mi go̱r yɛn ɣöö bi Nuäärä gɔw ɛ jɛn difference yɛn ɛmɔ. Kɛ jɛn the very important ban ŋi̱i̱r ɣöö gɔaa ni ɣöö kuäär canɛ pɛl lɔr rɛy Nuäärä. Kɛ ɣöö kɔn Nuäärä nhɔk kɔn kuäär mi kɛ mi jɔr dɔ̱ŋ ci ben jiök bi guɛl kɛ kuäär bi bar rɔɔd thi̱n bi ci jek tëë mi jek ila riɛk thi̱n ci a bi ŋak bi rɔ bar thi̱n bi jiök kɛn i̱ lɔr. I̱ yɔɔ Nuäärä ci ji̱ bi wee tet. Lo̱k ɣöö guɛl jɛ kuäär. Nɔmɔ jiɛɛk kɔn ɛ jɛn kul tekɛ nɛy diaal thia̱a̱c tɔ. Nɛy ti ŋuan thia̱a̱c kɛ ni ɣöö mi ca i̱ woc kuäär ca i̱ ku ka̱m duɔ̱ɔ̱r lɛl na ruac. Cäŋ ɛn ca i̱ ku woc kuäärä ci bi lɛ go̱r ɣöö i̱ bi nyuur bä bi lɛ lɛt bä ci lat dee lat ji̱ kɛ na bi dun ya jiɛn bi kac kɛ ja̱a̱ŋ mi ca woc kuäär mɔ bä ben kɔn ja̱a̱ŋ kɛl bä kuäär ben nyɔk ɛ jek. Kɛ buɔ̱m bi na bi näk ci mɛn te kuëth nya lɛw. Kuëth nya lɛw mi cɔl na tet woc rɔɔdɛ kuäärä mi gɔaa mi ci dɔ̱ɔ̱dɛ jɛny thi̱n cu na cɔl cɔl ɛ kumɛ bia wic ben kɛp bärɛ cu wɛl yɛ ben cuɛ ben kuäär kɛ tetdun. Mëë ca kum ci kum mi pel a ben juɔc gaat lɔɔkä. Ɛ tɛ tuɔɔp ɛ tëë kuäär mi ca yar kä yar ni yar rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Köödi tëë la kuäär a yo̱o̱ dɔ̱ɔ̱th ci kum dee lɛ ben wic. Dee ŋot thi̱n tɛ dee ruac. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn ni wuni pal ni kɛ kuäär a lɔr. Mi ci gua̱a̱r duath thuk bi dämuɔɔr ɛn bä kuäär bi nyɔk ɛ thɔk bɛ lo̱c ji̱n ɛ bi lat orientation bi lat tin diaal i̱ ŋa̱c tin ci experience community kɛn tin ci experience ni ti kɔŋ bi moc kɛ experience bɛ lɔ duɔth tin bi ŋot bä. Ɛ ji̱ raan ɛ mi lät ɛ kɛ. Köön nɛy ti lät i̱ kä tɔ̱ tëë kui̱ lɛ kuany lät nɛy kä ci ɣöö leny kɛ ŋäc ŋɔaani cikɛ leny kɛ ruac cikɛ leny ŋäc ŋɔaani cikɛ leny kɛ la̱t. Kä cikɛ nɛy ti jiäk. Duŋni ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö opposition la go̱o̱r ram kɛl ba i̱ kuany thi̱n bi wä thi̱n. The same to ɣöö mi ca i̱ woc run bi nyuur bä bi ram mi dɔ̱diɛn bi nyɔk go̱o̱r a wä thi̱n bɛ lɛ nyɔk support cɛ lat ɛ kua support ɛ now. So ɛn yɛn ji̱ UK lat ɛ jɛ nɔmɔ yɛn Nuäär tekɛ UK mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia gɔw. Otherwise bi community dun bi däk piny. Kɛn ɣöö lɛl yɛn lat ni nonsense i̱ yɛn naar ɣöö diɛn ti i̱ ba ŋak ɣöö yɛn bi nɛmɛ tɛni. Bi jɛ rɔ bi yɛn rɔ liŋ a liɛth kɛ ti teni wi̱c ti lat kɛ dup ti jiäk ti dee ku luäŋ ni ji̱ wec i̱ yɛn lät yɛn ɛmɔ kɔn ci kɔn ja̱a̱ŋ kɔn nuɔɔrä. Ala ja̱ŋ mi go̱o̱r ni ɣöö bɛ kɔn lɛl kɛ lat dee dan i̱ la kɛn ɛ bäk röö lan mëë ca pɛc kɛ jɛ i̱ bɛ kɔn kulɛ pɛc kɛ kuumɛ. Ɛ kɔn pɛc ɛ la dhal ni kɔn ɛ ko̱r, but ci kɔn bi nhɔk except ba. Ɛn lan te dhɔaal ɛlɔ̱ŋ kɛ ram mi laarɛ ŋɛɛnyɛ kä tëë kui̱ ja̱ŋ kɛ ɛ lätdɛ ja̱ŋ kɛ ji̱n wut ɛ thät i̱ wut mëë ji̱ kä kɛ buɔ̱m. Kä wi̱i̱ ciötdɛ kee kɛ buɔ̱m duali kɛ ɣöö mi wëë kɛn ci mɛn cɛ la̱t i̱ ci lat bɛ i̱ ka̱p. Kä bi lar ŋɛɛny. Ku ŋɛɛny la tëë ram mi ŋɛɛny mi la yak. Ŋɛɛny mi Kuoth ɛ ka̱mɛ talent mi Kuoth jekɛ jɛ thia̱k ni lia̱a̱ kä ɣöö dee raan yak ca i̱ yak. Tëë ram mi ŋɛɛny mi la yak mi la nhɔk i̱ ba yak bɛ te thi̱n. Nɛy ri yak kɛ dual dual tin nhɔk yak dee raan te ni thi̱n bɛ rɔɔdɛ kuk raan ram mi dual dual. Thil ram mi ŋɛɛny mi dee yak. Ɛ jiɛn i̱ kulɛ jal kɛ gat dee yak ɛ dɔɔr mɛ cɛ li̱w ni dɔɔr. Kɛ ɣöö guiy yak kä ja̱ ci kɛ rɔ liŋ la kɛn wee nyuur kɛ mɛ bɛ kac dɔɔr kɛ nɛɛk. Ɛ ŋɛɛny. Ɛ nɛn gaŋ dɔɔr duŋ ram mi dual dual dee te kɛɛl ja̱a̱ŋ lat ɛ tek nɛy diaal ca dee luɛŋ bä dee tëk tiɛni ŋɛ nɛy kɛ ɣöö nɛy diaal pɛlɛ kɛn biɛm rual diaal ya ŋa̱c ja̱a̱ŋ thil mi bi kɛn wä lɛl cɛŋ kɛɛl. Banɛ kɛ cu wä la̱t ban nuɔ̱ɔ̱r in kɔŋ kul wä nääk nuɔ̱ɔ̱r in bik wee ku grow wi̱c. So yɛn nuɔɔrä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni wä bia yiëëkun bia pal piny kä carɛ gɔaa raan la cär individually. Ram ni a cär ko nuɔɔr ɛn stage ku cop thin stage mi tëëdi kɛnɛ mɛ bɛ luaŋ di. Kɛnɛ mɛ mi wee kɛn cɛ luaŋ. Bɛ pekni ala yɛn tëë kɛl mi a ba yɛn ni la raan a lar tɛmɛ ta̱a̱ kä Western world ɛ thim mi dee a jek. My friend, ni mi wee dhal kä kɔn banɛ surrender wi̱ni ba kɔn min kap ni rɔɔl mi ca ŋa̱ nɛ kɔn ti puɔt yikɛ thil luaŋ. Bi warɛgani ben in gɔaa ba raan min kap ni in gɔaa ba i̱ moc kɛ mic ba ben gɔɔny i̱ ja̱a̱ŋ ni in gɔaa ba i̱ yɛn. A lat yɛ gɔaa, mark my word. A jɛn kul tuɔɔk ku na ko rol a ci däk. A ca pɛl nɛy di lɛn baŋ mi ci tɔ̱ nɛy di lan thuɔ̱k. Kööb bi kacdiɛn ɛmɔ bɛ na guɔ̱ɔ̱r ni gɔaa bɛ na bɛ tha̱a̱ŋ nath bɛ ben yar yɛ rɔɔl. I̱ yɔ mi kum rol liɛŋ liɛth buɔ̱m la gaŋ na kööb go̱r evident ti thuɔ̱k bi raan kulɛ gɔny. Bɛ kɔn lip ba lo̱k ni ɣöö ci kɔn i̱ wi̱i̱ lɔ̱ɔ̱ŋ ba i̱ kɛp ba i̱ yɛn. Cäŋ thilɛ mi lat kä social media ni ɣöö ji̱ nuɔɔr ba go̱r ɛn ɣöö ba i̱ yar ba kuak ba i̱ ŋa̱r ŋa̱r. La bi wä cieŋ mi wi̱i̱ kä vacation bi wä cieŋ la slave bi ben tëk i̱ luny ni in gua̱a̱m kulɛ wä cieŋ la slave dhɔrun bi kulɛ ben tëk ci duun dɔ̱a̱p wä rɛ lɔ̱diɛn. So nɔmɔ lam ni a car ni gɔaa raan car ruac la ku ja̱ŋ support i̱ dɔ̱ɔ̱m mi ta̱a̱ kä Western world kɛ tha̱a̱ŋ nath ɣä kä mi ta̱a̱ gua̱a̱r nan bi ŋo̱o̱c jek. Ɛn jek ɛn ɛ ti thuk ɛn nak ca bi jek kɛ ta̱a̱ gua̱a̱r nan. Ɛ kac ala lɛn bi loc thi̱n. Kul ti gua̱a̱r nan di mi ji̱n wut bi kuɛn kä Africa cäŋ ti ciek wanɛ bi rɔ kuɛn ciek tɔt kä Africa. Kɛ bi go̱r bi te gɔl thi̱n bi wä gɔl wut di. Mi ji̱n ciek bä go̱r wä di lɛ wä jiɛk cie muɔɔr ga muɔɔr kɛn guur kɛ dämuɔɔr bi lɛ wä jiɛk kɛ bi na lɛ wä raw bi na lɛ lɔc na thɛth bi kulɛ wee di. Kä ca wec control ja̱a̱ŋ thɔŋ kɛ ja̱a̱ŋ lät kɛn i̱ ɣöö mi ba nuɛr dhil nyuɔth kɛ na ca lat jiɛk ɛn thim mi jiɛk ilɛt ba nyuɔth an i̱ thil lɔt ci wä jɛl kɛ kuak ti gɔw ba i̱ cieŋ jiɛk kä airport ba i̱ lat jiɛk ba i̱ yom ilɛt bi jal vacation tɛth lɔ a i̱ wi̱i̱ kɛ jɛ ba thuuk. Dɔ̱k ba i̱ bɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ba i̱ yɛn bä. Bi luny jɔk la luɔny ni ji̱ duun luny jɔk ci wi̱c cieŋ ni thiecin ci bi lɛ loc jɔk nyɔk bi cu dual. Banɛ kulɛ tëëdi bi ku kɔn nɔmɔ la bɛ a car. La bɛ a car yɛn ŋuɛn tin tëë ŋuam ɛ i̱ cä gɔaa cä cop kä Europe i̱ thilɛ mi lɛl i̱ jek an tɛɛ cäŋ kɔc kum support i̱ thilɛ ram biɛl i̱ jek. Ba i̱ jek. Ba i̱ jek. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö yɛn tiɛn ɛ kuäär ɛ gɔaa, tiɛn ɛ kuäär ɛ gɔaa. Kuäär a lɔr kɔn nuɔɔrä. Mi go̱o̱r kɔn kuäär ban a tɛr ni lam na tɛr ni kuäär mi mat i̱ yɛn jɔr. Jɛn lɛ la bum ni thi̱n bä kulɛ gɔaa cu ɣöö bi kulɛ buɔ̱m la kulɛ näk ni community kɛ kuäär mi ŋäc ji̱ jek ni ɣä raan mëëdan ca käm puɔ̱ny jiaak. A duer. A duer. Dee jiök ni guɔ̱ɔ̱r jɛ ni tämɛ. Cɛ ben jek kä Europe wanɛ kä Gaa-jaak ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ la lät kɛnɛ jɛ. Ram min kulɛ guäl jɛ jɛ la ya käm an a bɔrɔ bɛ i̱ com bɛ i̱ yɔr ni personal. So bi wä kä ŋa̱t i̱ kɔc thil ram mi lɛr duɔ̱ɔ̱r. Ku lat thɔl cɛ bi la ɣöö tëë ram mi guic mi nyiir kä ram min ca lɛl. Ku lat wiaa thɔl la ji̱n kɛ ta̱a̱n ci wä lɛt kɛ jɛ. Inɔ. So nɔmɔ mi jɛn guɔ̱ɔ̱r mɔ community ni kɔŋ da̱a̱ mi gɔaa dee kɔn nuɔɔr dee kɔn jɔɔc dee kɔn peaceful community kä dee kɔn tin dee jɔɔc mɛ lɛt kɔn ŋäc kɔn. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö cäŋ ni kuäär tamɛ kuäär South Sudan ci kɔn go̱o̱r mi ɛ ben ni bɛ cu tekɛ nuɔɔr ca nuɔɔr bi lɛ woc thi̱n. Ci jɛn. Go̱o̱r jɛ kɛ ɣöö ɛ ja̱a̱ŋ bä duŋ cieŋ kɛ na gɔaa thilɛ mi dee a yuɛt yuɛt ɛ lo̱k ni ɣöö ku ja̱a̱ŋ ku kɛ na lɛ cieŋ jiɛk kɛ kuäär. Ci kɛn kuäär ku lɛ la kɛɛt mi ku kɛn lɛ duäc na. Kä duäc kɛn kɔn cikɛ döör kɔŋ duäc kä South Sudan. Ɛ jɛn lä kɔn mɔ. Ɛ mi ci ciaaŋdiɛn ɛ gɔaa ciaaŋ kɛl kä ci kɛn jɛ kä latkɛ by election dhil lat mi wä nuɔɔr by election, regular election ba tith na wa wi̱i̱ a lo̱k ba ku wi̱i̱ a lo̱k ɛ ciaaŋ jɛ kɛn nyuɔ̱th na juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ca bi lo̱ŋ ca bi lar ɣöö mɛn ca ka̱m kɔn ca election lät ci lat lät kɛn ci kɔn bi lat. Kɛ ɣöö kɔn kɔn democratic in nature. Nikä Kuoth cɛ kɔn cak la nɛy ti ji̱ pälikä. Ti go̱o̱r ɣöö dee raan luaar. Tiɛn ɛn ɣöö jal kɔn kɔn nuɔɔr mi a jal näk mëëdan ni ɣä diɛɛl an a liŋ mi ca raan bi näk ram mi ja̱ŋdu ji̱ raan mi ci bi nyuur dhɔru. So la jiɛk ɛlɔ̱ŋ la gɔ̱a̱n ɣä a näk ni gat guul ɛ jɛn tɛr mi cia thuk. La wec dia thuk. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö raan mi bi nyuur kudu la jal kä ji̱ a lɔr. Ɛ lia̱a̱ kɔn jiäkni ji̱ ba kul wec jiäk at last. Kä nɔmɔ kɛn tin kual support democracy kɛ ɣöö democracy jɛn vulnerable person ram mi thil ability so ba gaŋ. Ɛŋuɔt. Nɛy ti kui̱ number in ba gaŋ ŋuɔt. Kä jɛn wä kɔn lɛ practice kɛ ɣöö ram bɛ la jal ɛn bumɛ la dual kɛ kui̱ environment so ba gaŋ nɛy tin ŋäc cieŋ ti la ji̱ cieŋ. So nɔmɔ dee com yɛ kɛ ɣöö yɛn cuɔmɛ ro̱o̱dun kä yɛn Gaa-jaak cua pär wec ɛn ɣöö cä warɛga cä latɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia bä raar go̱o̱rnɛ bia ruac. Especially yɛn Gaa-jaak tin te guäthni ti ti kä ŋa̱t kä Western world. Bia jɔwdun bi nɛy go̱o̱rɛ ni ɣöö bi nɛy liŋ kä social media ci ma wä lat kɛ nɛy individual. Ba ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn lat kɛ gɔaa mi nhɔk yɛn ɛ kiɛ lo̱k yɛn. Inɔ raan la bä bɛ presentation dun bɛ lat. Mi kɛ diɛn di dit kuäärä tɔ bi kɛn ram moc kɛ ram secretary mi ŋuɛt mi te energy bi kɛn lat duɔ̱ɔ̱m bɛ wä lat kɛn gɔ̱r kɛn ɛ warɛga bi kɛn gɔ̱r bi kɛn ɛ jak. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal jɛn bi nɛ kɔn ti bi kɛn wä strengthen la nɛ kɔn tha̱a̱ndɛ ti dual thi̱n kä dual nak ɛ kum ɛ jäl kɛ garmɛ. Kä ci na rɔ la ŋɛth kä ca kam nath ca däk kɛ kɛn yio̱w nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n tɔ. So la cie mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r lar dɔ̱ bɛ cua ji̱n bä rɔ ba i̱ yiɛn. Dɔ̱ i̱ community i̱ mat kɛ ji̱. Ɛ kɛl bä mi jɔɔc mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci lɛr ti ŋuan ci kɛn ben ɛ can mat dɔ̱ bikɛ buɔ̱m bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö gul kɛ te na bi nɛy tin dee duɔl lat tin kul duundiɛ la dual bikɛ ruac. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɛ kɔn ca kɔn dee kuɔk duɔ̱ɔ̱r i̱ lat ɛn ɛmɛ kɛ buɔ̱m mi ci gɔaa dee gɔaa ni ɣöö kuɔk ni kɔn mi gɔaa kä ɣöö kua kɔn threat mi cia nɛmɛ lɛl nɛ mi jiɛɛk mi cia lɛt bia te ŋa̱t bia te riɛk cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk kɔn ka̱n kɔn mi threat ni wal. Dee kulɛ bɛ nɛn kɛ kɔn ric ɛmɛ ka̱n kɔn mi threat kä gua̱n kɔn la kɛ gua̱a̱r jaak tëëk ɛmɛn tɛɛ wut ɛ jaak ga̱a̱c. So ka̱n mi liŋ cu wee cua nɛy puɔth ɛ bi nɛy nɛmɛ nhɔkɔn thilɛ. Ka̱n kɔn mi threat. Jiɛn wä kɔn lɛ tɛr kɛ kum mi nyuɔn ba̱ny mɛ ci nyuɔn li̱wä kɛn kɔn dɔ̱ŋ. Jiɛn ɛ kuɔl a wee Gaa-jaak ba ŋi̱eec ɛ bi gua̱a̱r dɛ mëëdan. Ɣöö cɛ dhal ɣɔn ɛ jɛ köödɛ na control buɔ̱m cɛ mɛ duunda liaak kɛn Gaa-jaak luɔ̱ŋ kɛ control buɔ̱m ina nyuun nhiam. Kä mëë cia dikɛ lɛ ben ɣɔn a dikɛ miŋ ila jɔkda kɛɛr nɛ ca joc. Ci kɔn thuk jɛ thilɛ gua̱c kɔn thi̱n kɔn te ni ro̱l Gaa-jaak kɔn rɔ näk kɛ buny mɛ mëë kɛn ben kap cuɔ̱ŋ ni kɛn. Ca kɔn dee ben yak ric mɛ. So yɛn ric mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia history gua̱n kɔn bia recall back kɛn gua̱n dɔɔn kɔn. Gɔaa ni ɣöö no̱o̱ŋ raan mi gɔaa mi bɛ kɔn jiön ɛmɛ bɛ kɔn benefit ɛ ba ŋa̱c ɛ mi gɔaa cu ram ku lɛl na bia thi̱n ɛ buɔ̱m yɛ mɛn ku ɛ lar i̱ banɛ dhil wä thi̱n ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ bia tɛm.